Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour sa Dimans le 5 Me. Nou demar avek gran tit. Sesel pou tir sa moratwar 6 mwan ki annan lo rekritman bann travayer sorti Bangladesh, enn fwa prosedir ganny met an plas e pe ganny swiv de pre. SNYC pou konmans en kanpanny dan bann distrik pour eksplik zenn rol e manda sa konsey avek bi atir plis zenn pour ede anmenn plis devlopman. Minister Lasante in rekonpans de fanm saz ki'n egzers sa profesyon pour pli bokou letan. Sa i alokazyon Lazournen Enternasyonal Fanm Saz ozordi. E aletranze, larme Izraelyen e militan Palestinyen Gaza in ogmant latak lo kanmarad dan bann lesanz koudfe pli entans dan sa bann dernyen lannen. Nou al lo bann detay aprezan. Sesel pou tir sa moratwar 6 mwan lo rekritman bann travayer sorti Bangladesh, enn fwa serten prosedir in ganny met an plas e pe ganny swiv de pre. Sekreter Prensipal pour Lanplwa, Msye Jules Baker, ti pe koz apre ki Konsey Minis ti resaman aprouv sa bann nouvo prosedir. Sa bann nouvo prosedir pou ganny mete dan en lakor ki Sesel avek Bangladesh pou sinyen byento. Departman Lanplwa ti enpoz en moratwar 6 mwan lo rekritman bann travayer sorti Bangladesh an Oktob 2018 pour dekouraz bann anplwayer kas lalwa lanplwa. Sa ranforsman dan bann mezir pour rekrit sa bann travayer ti vin apre ki sis travayer Banglade sorti dan en lakonpannyen sekirite ti apros medya pour eksprim zot fristrasyon lefet ki zot anplwayer pa ti'n pey zot zot saler. E la gouvernman in anonse ki pou tir sa moratwar enn fwa ki serten nouvo prosedir ki in aprouve i vin an fors e pe ganny swiv de pre. Sa i vin apre ki en delegasyon Seselwa ti al Bangladesh pour al negosye en lakor korperasyon bilateral pour etabli bann kondisyon ki Sesel i ekspekte gouvernman Bangladesh i pran pour permet bann travayer sorti dan sa pei kapab retournen pour vin travay isi Sesel. Sekreter Prensipal pour Lanplwa, Msye Jules Baker, i dir i annan kat dokiman ki bezwen an posesyon sa travayer Banglade avan ler i kit son pei e antre Sesel. Sa i enkli en kontra ki'n ganny soumet kot Departman Lanplwa pour li verifye tou bann kondisyon sa kontra e ki kantite larzan sa travayer in peye pour li vin travay Sesel. Mon le fer resorti ki pey larzan bann lazans an Bangladesh i en formalite legal sa. Nou apel sa bann migration cost. Annefe, zot pran en loan, zot pran en loan an Bangladesh pour zot kapab pey zot bann kou, administrative fees ki asosye pour zot kapab ganny en dyob. E nou, lalwa Sesel, nou pa permet sa. Pa devret pran okenn premium avek okenn travayer pour li ganny en dyob. Dezyenmman, GOP. Nou tann en kantite lanons lo fake GOP, fake GOP, fake GOP. E nou, nou'n dir, se ki dezormen prezan, en anplwayer i bezwen fer sir ki GOP ki ganny issue par imigrasyon, i bezwen ganny endorse par konsil onorer pour Sesel an Bangladesh, ki nou annan enn. Trwazyenmman, fodre i annan en paspor ki valid. Ou konpran? At least for the duration of the contract. En lot dokiman enportan, se en kart elektronik spesyal ki devret dan posesyon sa travayer Banglade. Sa i pou ekivalan en kart idantite ki pou osi enkli son travay ki i fer, son nimero GOP, parmi lezot detay lo sa dimoun. Nou annan de sitiasyon kot nou pou kontrol sa. Enn, nou pou annan en kart idantite lokal ki anba lalwa imigrasyon pe ganny amande pour annan, e zot osi laba zot bezwen annan en smart card. Natirelman, ozordi, tou travayer ki kit Bangladesh zot sipoze annan en smart card. Me i pa leka. Akoz i pa leka? Akoz dan Bangladesh i annan de sistenm. I annan en sistenm legal, formel, apre i annan en sistenm paralel ki ilegal. Sa bann problenm ki nou pe fer fas avek Sesel la, sa bann dimoun ki'n pas atraver sistenm formel pa ganny sa bann problenm. Akoz Bangladeshi are all over the world and they are working all over the world. Me par kont, bann ki'n pas dan sistenm backdoor, e zot pa skill, zot napa smart card, savedir zot pa'n pas dan sistenm training, formasyon and what not pour zot vini. Si zot anvi ganny en dyob, OK, mon fer ou ganny en dyob, donn mwan 5000 dolar, and then you get a job. Sa nou problenm. E napa okenn Bangladeshi worker ki pou antre Sesel san sa kat dokiman. En lot mezir ki gouvernman Sesel pou etabli, se ki pou permet selman de lazans ki ganny aprouve par gouvernman Bangladesh ki pou rekrit bann travayer. Msye Baker i dir sa moratwar lo rekritman bann travayer Banglade i touzour pe ganny mentenir akoz Departman Lanplwa i santi ki bann prosedir pa pe ganny swiv oubyen kot bann entermedyer pe pran en kantite larzan avek bann travayer Banglade avan ki zot kapab ganny en travay Sesel. Nou osi menm santi ki i annan bokou bann travayer ki'n vin travay Sesel, zot pa aktyelman annan sa skill, swa sa leksperyans apropriye pour zot fer sa bann louvraz. Zot in zis ganny al serse laba deor e anmenn Sesel, e apre zot pa kapab travay, e anplwayer i fer zot ale. Ouswa i pa pey zot sa kondisyon ki zot in tonm dakor laba. E vwala kot problenm in escalate, e ziska konmela nou ankor annan de trwa case ki dan nou lanmen, ki i annan potansyel pour nou vwar ki i annan laspe trafik imen ladan. An se moman, i annan plis ki 1700 lakonpannyen Sesel ki pe anploy bann Banglade. Sa i enkli bann biznesmenn, komersan e envestiser. Konsey Nasyonal Lazenes, SNYC, i swete ki zenn Seselwa i tir sa persepsyon ki SNYC i plis ki en konsey ki organiz zis aktivite kiltirel e spor, me la pour ofer zenn konsey lo diferan keksoz. SNYC pou konmans en kanpanny agresiv dan distrik apartir Zilyet pour eksplik zenn rol e manda SNYC avek bi atir plis zenn pour ede anmenn plis devlopman. Sa ti fer resorti pandan rankont anyel ki SNYC ti organize yer, en rankont ki ti fer kot lasal konferans STC. Plis ki en senkantenn zenn, reprezantan diferan lekol segonder, pos-segonder, komite zenn sak distrik, diferan groupman ki tonm anba SNYC parey Lasanble Lazenes e Zenn Sitwayen ti partisip dan sa rankont. Madanm Penny Belmont, ki'n sef egzekitif sa konsey depi Fevriye sa lannen, ti prezant rapor anyel SNYC pour lannen 2018 e in osi koz lo bann pli gro lakonplisman. Ler mon ti ganny demande pour pran sa pos, byensir mon ti al gade kwa ki annan, sey konpran, obzerve, ekoute. E premye keksoz ki mon ti realize pour dir, zot asset ti'n ganny freeze depi 2016. Asset ti'n ganny freeze zis akoz zot pa ti ankor fini register tou zot asset ki zot annan. Ou konnen, i annan lalwa dan gouvernman ki tou lorganizasyon, tou departman, fodre son asset, tou sa ki ou aste, ou bezwen met dan ou sistenm. Konbyen ou'n peye, son dat, everything. Me SNYC pa ti ankor fer sa. So la, nou'n fini ganny sertifika avek, sertifye by Finance pour dir nou an ord, tou nou keksoz i an ord, up to date ziska ozordi. Madanm Belmont in toudmenm eksplik bann zenn ki reste ankor bokou defi e bokou keksoz pour fer. In dir ki konsey i dan en faz tranzisyon akoz i annan nesesite pour konsantre lo vre rol e manda SNYC e tir sa persepsyon ki SNYC i zis organiz aktivite kiltirel e spor dan distrik. SNYC i sa laport kot en zenn i antre pour nenport kwa. Ou bezwen counselling, ou bezwen en pti lentervansyon, ou bezwen en led, ou bezwen swa dan ou biznes, swa dan ou ledikasyon. E nenport ki defi ki ou pe gannyen, pa menm zis defi, ou annan en lide, ou annan en propozisyon. SNYC sipoze la pour ou. SNYC fodre nou pa get li zis ki fer aktivite kiltirel oubyen spor dan distrik. We are much more bigger than that. In koz osi lo lenportans pour fer travayer lazenes plis formasyon. En zenn i vin kot en youth worker, oubyen ler ou al kot sa, apros en dimoun, ou bezwen pli konnen ki sa dimoun. Akoz ou pa kapab pa konnen ou menm si ou pe montre en dimoun. So pour nou la, right now, youth worker, whole of SNYC i dan rehabilitation la. Nou pe dan retravay nou la. Madanm Belmont in osi koz lo plan pour ki Sesel a kapab annan en sant lazenes ki tre ekipe e modern, e lenportans pour promouvwar plis kominikasyon ant konsey avek zenn atraver mwayen ki zenn i relye avek, parey en sit web ki pli enteraktiv. Rankont in osi lokazyon pour zenn eksprim diferan konsern. Pwen pertinan ki ti leve ti size en sonm 400 000 roupi ki'n ganny transfer sorti dan kont SNYC pour al kot gouvernman lokal. Sa ti en desizyon gouvernman ki zot ti balanse pour vwar pour dir petet sa larzan ki zot ti pe donn SNYC pour fer bann aktivite lo distrik pa ti ase. So nou met ansanm avek gouvernman lokal, akoz zot bidze en pti pe pli o, e nou kapab fer better activities together. Akoz nou pe koz distrik, kominote at large, nou pe koz tou zenn. So any activity ki SNYC i fer, i annan lefe lo distrik. So DA osi i bezwen annan son bout, e youth worker osi annan son bout. So nou bezwen aprann travay an partenarya. Nouvo bord Konsey Nasyonal Lazenes ti osi ganny elekte par bann zenn pandan sa rankont. Se Manmzel Marsha Siflor ki nouvo chairman board. Nou konnen nou annan bokou fleo dan pei, ok? Nou konnen zenn i annan bokou keksoz ki zot anvi achieve. So nou bezwen rod en fason pour nou kapab enkorpor sa, pour zot kapab reach zot target ki zot anvi dan zot lavi. Bord Konsey Nasyonal Lazenes i konpri en chairman, en vice chairman e senk lezot manm, e zot manda i pour 2 an. Ozordi, Lazournen Enternasyonal Fanm Saz, sa lazournen in ganny selebre anba tenm Fanm Saz, bann defander drwa madanm. Pour sa lokazyon, de fanm saz ki'n fer pli long letan servis kot Minister Lasante in ganny rekonpanse. Isi Sesel, bann fanm saz i annan abilite pour donn 87% servis relye avek donn nesans. Se zot ki asiste bann manman pandan lakousman pour asire ki tou keksoz i mars byen. Ners ek fanm saz i reprezant plis ki 36% lafors travayer lasante isi. Ozordi, le 5 Me, i Lazournen Enternasyonal bann Fanm Saz. Sa lazournen pe ganny selebre anba tenm Fanm Saz, defander drwa madanm. Sa i akoz bann fanm saz i la pour asire ki bann madanm i egzers zot drwa imen, espesyalman drwa lasante seksyel ek reprodiktiv. Marie Jenny Camille ek Rose Jérémie i de fanm saz ki'n fer plis ki 35 an servis. Zot ti ganny rekonpanse dan en seremoni kot Sant Diagnostik Sheikh Khalifa. Marie Jenny Camille ti zwenn lenstitisyon ki donn formasyon ners an 1976. An 1979, i ti kalifye konman en ners e kontinyen son letid pour vin en fanm saz kalifye an 1980. Ziska ozordi, Madanm Camille pe pratik sa profesyon. An tou, in fer 39 an konman en fanm saz. Mon pa ti konmans konman fanm saz, mon'n fer general nursing. Mon ti zis kontan ed bann dimoun ki ganny en pti malad, en pti koupe. Apre ler mon'n fini general nursing, sa letan midwifery ki korporate ansanm. Konmsi ou ti compulsory ki ou fer midwifery. Be la apre ler mon'n fer midwifery training, e ler mon'n fini, depi ler mon'n fini midwifery 79 la, mon'n reste maternite tou sa letan e mon satisfe. Satisfaksyon ki mon gannyen ler mon trouv sa manman ki mon'n ed li pour akouse, i vin avek son fiy pour akouse, i dir mwan, "Miss, mon kontan mon trouv ou akoz ou menm ou ki ti fer mwan akous li." Apre konmsi ki mon pli kontan la, mon kapab dir, en kantite student la ki'n antre nurse, e la pour le moman mon annan de midwife ki pe travay maternite ki'n tenir dan mon lepa, e i donn mwan sa great joy, akoz la sa laz ki mon'n arive, nenport ler mon pou bezwen kite en letan. Konmsi pour en set, pli mon kapab donnen, mon pou donnen, akoz mon kontan mon travay, mon kontan interakte avek mon pasyan. Madanm Rose Jérémie ti kalifye konman en ners an 1982. In kontinyen son letid e an 1984, i ti vin en fanm saz kalifye. Pandan son parkour, in travay dan set diferan sant lasante, enkli La Digue ek Silhouette. Madanm Jérémie in fer 35 an servis konman en fanm saz. Parey midwifery, nou practice li lopital e dan community. Mwan, tou mon letan midwifery, apre qualification, mon'n fer sa dan community health settings. So, mon'n bezwen al vizit, i pa zis parey ler en madanm pou ganny baba, lansentman, epi delivery, i preparasyon avan i tonm ansent. So, sa i mon bann pwen for kot mon travay. So, preconception care, epi ler zot in fini ganny baba, zot in al dan lakour, nou'n bezwen al vizit dan lakour. Vizite, lapli, loraz, si fodre ale, nou bezwen ale, especially si nou annan dimoun ki nou dir zot high risk, nou ganny notifye from maternite pour dir sa i en high risk delivery, i bezwen early home visit, nou bezwen ale, no matter si i dan bwa, i dan kapros, nou bezwen ale. Yes. Minister Lasante pe kontinyen envestir dan bann fanm saz pour ki zot ganny plis bagaz. An se moman, i annan sis fanm saz ki pe fer letid lo nivo degre e trwa ki pe fer zot masters. Domenn Val de Pré i prezan dan son prop mark oubyen brand. Bann viziter pou kapab aste diferan prodwi anba sa mark, tel parey bann triko, tas e menm bann konfitir lokal. Lansman sa mark i annan bi donn plis vizibilite sa landrwa touristik ki annan manda pour prezerv e gard kiltir leritaz Sesel vivan. Domenn de Val de Pré ti konstri an 1870. I parmi bann souvenir ki reste pour rakont listwar e kiltir leritaz Sesel. Bokou viziter i vizit sa landrwa kot zot kapab viv kiltir e listwar Sesel atraver son larkitektir, bann kiosk ki vann prodwi Sesel, manze kreol, parmi lezot. Domenn de Val de Pré i annan manda pour prezerv e gard kiltir leritaz Sesel vivan e partaz li avek lemonn atraver bann viziter. Se avek sa manda ki i annan nesesite pour donn Domenn de Val de Pré plis valer e fer li vin en mark oubyen brand. Savedir son non e logo Domenn de Val de Pré pou ganny servi lo diferan prodwi pour promouvwar sa landrwa. En proze ki tonm anba Fondasyon Leritaz Sesel. Nou le ki ler zot kit kot domenn, zot annan en pti souvenir Domenn de Val de Pré, kot zot kapab donn plis vizibilite, e osi lo kote ekonomikman, nou kapab anmas en pe reveni osi pour nou redistribye dan maintenance, amenazman domenn li menm li, pour fer en landrwa kot ler touris i debarke dan avyon, i deza konnen, i dir, "Mon bezwen vin domenn." Nou annan lentansyon apre pour nou zwe parey osi lo SBC, montre, pas li konman en advert pour dimoun konnen, pour dir nou lans nou brand, e osi partou kot i annan bann loportinite lo nou website ki byento nou pou met online. Tou lespas kot nou kapab servi sa video nou pou servi, akoz nou anvi, parey nenport ki brand ki ler, konman ou dir Domenn de Val de Pré, otomatikman ou pou asosye li avek sa landrwa isi. Lannen pase, plis ki 5000 viziter ti vizit Domenn de Val de Pré. Avek son prop mark, leksperyans Domenn de Val de Pré pa pou reste selman en memwar pour bann viziter, me letan zot aste en prodwi anba sa mark, tel parey en bon konfitir papay tournen, e partaz li avek lezot ki pa'n deza vizite, sa pou sirman en lenvitasyon pour bann ki pa'n deza vizit sa landrwa. Avan termin nouvel aswar, nou revwar gran tit sa bilten. Sesel pou tir sa moratwar 6 mwan ki'n annan lo rekritman bann travayer sorti Bangladesh, enn fwa prosedir ganny met an plas e pe ganny swiv de pre. SNYC pou konmans en kanpanny dan bann distrik pou eksplik zenn rol e manda sa konsey avek bi atir plis zenn pou ede anmenn plis devlopman. Minister Lasante in rekonpans de fanm saz ki'n egzers sa profesyon pour pli bokou letan, sa i a lokazyon Lazournen Enternasyonal bann Fanm Saz ozordi. E larme Izraelyen e militan Palestinyen Gaza in ogmant latak lo kanmarad dan bann lesanz koudfe pli entans dan sa bann dernyen lannen. Vwala, nou'n ariv alafen sa bilten nouvel pour sa Dimans swar. Dan ankor en pti moman, previzyon letan e apre nouvel spor avek Ronnie Soulin. Mersi pour swiv bilten, pas en bon lasemenn travay e bonswar.